Pernah kebayang gak sih, Lebaran pakai sound effect itu kayak gimana? Waktu kamu dapat touching. Waktu ditanya, kapan nikah yang bikin degan, alarm bahaya. Dan pas nemu makanan enak banget di rumah sepupu, haleluya. Kalau momen Lebaran kamu dikasih sound effect, kira-kira bunyinya apa ya? Komen di bawah dan jangan lupa subscribe ya. Break time Pathan.